Kia whakalo pātore po ia mana mano rao kia nei ati ati. Whasai dawa mele no sai mai fo ia pātore kona atu fo i le au tiba nei a Measina Samoa o le kata ia i le tina lea ia Moana Sulu'ape ia mana mamalo dato a ina nei. Ia tia fo ia nganga nei ati ati e pālia fo i ka lemu tu na mai fo i le atua a wana i te riti o lo papenana siwa i au tiba nei. I want to greet everyone with a warm talofa. Talofa, everyone. How's everybody doing? All right. So we're really glad to be here this evening, and we want to just take this time to say thank you to Uncle Pule, Pasai Lava, Purfano Mala'i, Losiona Ya Purfano, for the opportunity to be here this evening. We're going to share a few songs of Pese Umasani Pese Umasani Santo, Pese Mayana Moa, Paloma Tuwe Loana Upurpese, Ya Pese May Santo, Ya Measina Samoa, Sanimo. Yep, me! Hakia! Hakia! Dua! Dua! Hey, hey! Hey, hey! Hum! Oh my God. 5, 番で新南サモア。Thank you.
dia Tasi nem Fianchi, Manuo.
la le la ya ti to le le Samoa